Provincia San Juan Bautista del Perú. Padres Dominicos, siempre arriba. Kunasqa wayqiykuna panaykuna ancha kusikuywanmi kutirimuni hukmanta. Nirankispaschá qunqarapankun Fray Froilánqa nispa. Chaqa mana, nuqaqa qankunapaqmi mañakamusharaykichis qankunawan hukmanta kallpawan kutirimunaypaq. Añanchanin wayqinchista Fray Manuel Quispe allinta pay llank'amusharan qankunawan kushka. Ichaqa kunanqa Diosninchispaq munayninwan nuqapas kutiramuniña. Chayrayku kunan ch'uyancharisunchis kay Evangelio de Marcos hatun taqaynin isqun, huch'uy taqayninkunataq 30, 37 kama. Imatan kaypi yachachiwanchis wayqiy panay? Rikunchismi Jesús ñanpi kasharan Cafarnaúm llaqtaman. Ichaqa kay puriyninpin apostolninkunata, discipulonkunata yachachin. Chayraykun rimapayan imaynan wañupunanmanta, imaynan kawsarimpunanmanta. Ichaqa manan apostolkuna chayta uyarinkupaschu, ashwanpas paykuna llakisqa kashanku pin importante, pin ñawpaqman churakun chayta. Chayraykun Jesusqa Cafarnaúm llaqtaman chayaykuspa tapun, Imamantataq qankunari rimamusharankichis? nispa. Kutichinkun, Pitaq importante kanman? nispa. Jesusninchismi kutichin kaywan, Pichá importante kayta munan chayqa, qhipamanmi churakunan, llapankuq qhipanman, llapankutataqmi servinan, nispa. Imatataq kay yachachiwanchis wayqikuna panaykuna? Yachachiwanchismi mayninpiqa wajchakunaq, qonqasqakunaq, ñak'ariq runakunaq qapariyninmi hanaq pacha uyarikuqraq. Ichaqa manan uyarinchischu, manan ni sonqollanchispas llakirikunchu. Mana mayninpiqa uyariq tukunchischu, ruqt'uyaqmi kapunchis. Llakikuyninta, waqayninta, ñak'ariyninta mana uyariyta munanchischu. Chayraykun Jesusninchisqa niwanchis, pichá importante kayta munan chayqa, qhipamanmi churakunan, sirvinantaqmi llapankuta, nispa. Sirvinanchismi runamasinchista, chaypi rikukun imaynan kawsasqanchista. Cristiano catolicokunaqa sirviqmi kanchis, runamasinchis sirviyninchispin noqanchis rikuchinchis Jesusta, Dios Yayanchista servisqanchista, wayqey panay. Chaymi hatun yachachikuy kay kunan p'unchay noqanchispa. Ichaqa kay willakuyman, kay rimaymanmi Jesusninchis yapaykullanta wawata marq'aykuspa nin, Pichá kay wawata chaskin chayqa noqatan chaskiwan, nispa. Pichá noqata chaskiwan manan noqallatachu chaskiwan, pichá kachamuwaqniytan chaskillantaq, nispa nin. Chayraykun tapuykiykichis wayqey panay. Pitan noqanchis sonqonchispi chaskinchis? Wawakunaqa haqay p'unchaykunapi qonqasqa, ch'innichisqa, wikch'usqan karqanku. Chayraykun nin Jesusqa, Pichá kay wawata chaskin chayqa noqatan chaskiwan, nispa. Kunan p'unchaykunapas wayqey panay, mayninpiqa chaskiranchismi kawsayninchispi chiqniqninchiskunata, k'amiqninchiskunata, qonqasqakunata, wikch'usqakunata, huchapi kaqkunata. Paykunawan kushkan kawsananchis wayqey panay. Chaypin chaskinchis Jesusta, imaraykuchus kay wawakuna hina qonqasqa kashanku paykunata. Paykunawanmi paykunawan kawsayninchispin rikuchinchis Diospi inisqanchista, imaraykuchus Diosqa khuyapayakuqmi, llapapaqtaqmi khuyapayakun. Kay khuyapayawasqanchista, noqanchis khuyapayawasqanchista rikuchinanchis kay runakunawan kawsaypi. Sichus paykunata chaskinchis chayqa, Jesustan chaskinchis kawsayninchispi. Kawsayninchispi Jesusta chaskinchis, Dios Yayanchistapas chaskillanchis. Chhaynaqa wayqey panay ishki yachachikuyta. Sichus noqanchis importante kayta munanchis chayqa, qhipamanmi churakunanchis, llamp'u sonqowan ichaqa kallpawan llank'ananchis. Sasachakuyña kaqtinpas kallpachakunanchispuni ineq pura, noqanchis pura. Chaymanta, pitan chaskinchis sonqonchispi? Chiqniqninchis, k'amiqninchisña sasa chaskiy kaqtinpas, kallpachakunanchispuni, ñawpaqmanpunin churakunanchis. Diosninchispaq kamachikuyninta hunt'aspa. Diosninchispi iñiyninchisqa rikukun runamasinchiswan kawsaypi. Kay wawata marq'aykun Jesús ahinata, qunqasqakunata, wichusqakunata, chiqnisqakunata kawsayninchispi chaskiypi rikuchinchis Diosninchispi iñisqanchista. Chayraykun ninchis, kawsayninchisqa rikukun, iñiyninchisqa rikukun imaynan kawsayninchispi hina. Jesuspaq kamachikuyninman, Jesuspaq kawsayninman hina, Jesuspaq yachachikuyninman hinan kawsayninchis kanan. Chaypin kallpanchanakunanchis sasaña kawsayninchispi kaqtinpas, ñawpaqllamanpunin purinanchis wayqiypas. Noqapa sunqullaypi.